Naimbag bigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, iti programa tayo naimbag damag. Naimbag damag amang tidnamnama, ken liwliwa kada tayo iti dayto at siyempo. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon, intin tayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy arabii. Kantayin ti daytoy nga kanta kakabsat, agayat rebeng mo. Agayat rebeng mo, padamatao, kaasiken kwa na ited mo. No adarigad na, ken kwa na inka, biyag ni Jesus sarita emalam. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo titalik mo. No di mangipangag isutanusam, hingga nati kan tumairagpan. Di kanto sardayan abagbagaan, anu sam tuaga netgetan. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo titalik mo. O puso anapman, basulanarway, panakada lus mo agawaan. Takas tat karbengan, ken maipaay, tapno aglak am kaitinamay. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo titalik mo. No in kaidalan, biyaga na santuan, ti Apo iten nantut gunggunan. Di kanto maumam, agan anos ka, ta ni Jesus natay gapuken ka. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo titalik mo. Naimbag arabito amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo, kadagito nga kakabsat tayo, akadwa tayo iti naimbag adamag, ket kablawak da Pastor Donovan Lungob dita Abu Dhabi United Methodist Church iti United Arab Emirates, dagiti membro na, ken kastamot ni Manang Merlina Pagaduan, ni Manang Margie Lanusa iti Rojas Isabela, ni Manong Recto Pascua, ken ni kabsat nga Joyce Bombonga Estrada iti Quezon Isabela, ket ni Manang Leonila Ramento, ken kastamot ni Pastor Ros Rapanut dita South Korea, da Manang Perli Shells iti America, Hawaii, ken ni Manang Lolit Chu ang agbubuya iti dayting rabii, ken ni Manong Manang Baluan Magbago, ken kastamot ni Manang Rodora Reyno Balino, ni Manang Imelda Reglos Redengen Lingasin, ken kastamot ni kabsat nga Elderson Gambol kanayon nga agbuya iti naimbag damag. Damanang Eden Galindines Aquino dita Australia. Ni Apo Diyos kumatag bendisyon
kada kayo manang kanti pamilyayo, ni manang Ludi, Baisa, Crisostomo, ket ited na iti kablaw na kadatayo iti naimbag arabii, ni manong Ferdinand Dudulao Rosete, ni Nanay Josefina Bautista, dita Bambang Nueva Vizcaya, akadwa ng agbuybuya da manong Robert, ken ni manang Jane Sierra, ken kastamot ni manang Emerciana Tariga Arellano, iti Santiago City, Isabela, ken ni manong David Balyao, nga agbuybuya iti Vienna, Austria, adayon kakabsat, adayon nga luglugar iti agbuya iti naimbag damag. Manang Helen Grace Mateo dita Canada, ken the Child Heart nga agbuybuya dita Balasio Taaw, ni manang si Cynthia Magalyaw dita Ilocos, ken kastamot kakabsat ni manang Bella Angeles nga agbuybuya iti San Mateo, Isabela, ken ni Celia Perez Baho nga agbuybuya iti daytoy nga rabii, ken kastamot ni Jane Park nga agbuybuya dita South Korea, ken kastamot ni manang Hilda Marzan Bibas, ken Hasmin Inis Hidalgo, ken ni Mary Jane de los Reyes Garcia, ken kastamot kakabsat kadakyo amin akadwami iti daytoy nga rabii, madaydayaw iti nagan ni Apo tayong Hesukristo. Ket kablawak dagitoy akakabsat tayo nga agkasangay iti daytoy nga lawas kakabsat, ket happy birthday into no 12 ni kabsat nga Lian nga Blanco, ken into na 14 ni Quirino Cardenas kakabsat. Ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas iti bulan iti Setyembre, ken naragsak ken naparabor nga anibersaryo yung amin kakabsat iti kalaysa iti daytoy matlaong nga lawas ni Apo Diyos iti maididayaw ken maitanok iti daytoy arabii, iti intayo panagdayaw ken panagkararag kakabsat. Iti naimbag damag ket masarakan iti surat ni San Pablo iti Roma kapitulo 10 ken 3 versikulo 10 nga kinunana, ti agayat iti pada na tao ni kaanuman di naaramiden ti dakes kenkwana, ngarud ti panagayat iti pada a tao isu iti panagtungpal iti entero alintag. Masapol nga aramiden ti daytoy ta amuyo a panawanen tapno agriing kayo. Taas asidegan ti panakaisalakan nyo ngem idi damo tayo ti mamati. Ni Apo Diyos tagbendisyon iti panakaibasa iti paset ti nasantuan na surat. Kakabsat iti daytoy nga rabii ket mamatiak nga dakkel iti pagrebengan tayo iti pada tayo nga tao, ta isumot iti kayat ni Apo Diyos nga aramiden tayo. Ket ti pagrebengan ket maysa nga naindaklan nga ken natanok nga aramiden tayo kakabsat iti pada tayo nga tao. Uray pay narigat no daduma. Daytoy a pagrebengan iti panagayat iti tao, wenno iti pada tayo nga tao, ket masapol launay kakabsat. Tamamatiak nga iti daytoy nga panawon nga adu dagiti umay nga unos iti biag kas iti pandemya ken dadumapay, ket kasapulan da tayo dagitoy nga kakabsat tayo itinagan ni Apo tayong Hesukristo. Adu dagiti agsagsagaba gapo iti daytoy nga pandemya nga imay iti nasyon tayo. Adu dagiti naawanan iti trabaho. Ket makitkitak nga adu dagiti kakaasi a kakabsat tayo dito yung Metro Manila. Adda dagiti umasideg kanyak nagdamag no adda ti trabaho nga maipaay kadakwada. Ngem ti sungbat ko awan dumawat iti kaasi ti Apo ket maipayanda kayo iti trabaho. Maddaan kayo iti trabaho.
Adu dagiti ubing agpalpalama at dumawat iti kaasi. Uray pay basit laong agatad kakabsat. Iti maitid kadakwada apanggatang da iti pandesal nga ipauneg da kakabsat. Ket daytoy ket maysa nga linteg nga impaulog ni Apo Dios ang pagrebengan tayo akas na mati ken kuana. Nga kas iti kinunada ito'y imno a kinantak nga tataylaong nga pinaraktis ko kakabsat. Gaputa adda iti pagpadaan na dito'y kayat kung iburay kada kayo iti daytoy nga rabii. Dayjay kuna daytoy nga imno agayat rebeng mo padam a tao kaasi ken kuana ti itid mo. Kaasi iti itid tayo kadagiti pada tayo nga tao. Ket kinunanapay no at darigat na ken kuana inka biag ni Jesus saritaom ita saritaom ala. So awan sa bali nga mabalin tayo nga maipaay kadagitoy nga kasapulan no diket iti kaasi iti Diyos. No anyaman dagiti naaramid tayo iti pada tayo nga tao iti daytoy nga panawen. Akas ko na ni Apo Jesus ket naaramid tayo met ken kuana. Ket nga rod kakabsat awisen da kayo at tumulong tayo. Boboon iti aramid. When idawdawatan ken ikarkararagan tayo isuda. Ngem makita ko mababoon iti aramid kakabsat. Ket masapol nga nangruna nga iyasideg tayo iti Diyos kadakwada. Ti panangisadig tayo iti Diyos kadakwada ket makapagpanunot da iti nasayaat. Gapuna, taadda dagiti saan nga nasayaat nga damag iti pagiwarnak ken mabuybuyat iti telebisyon, may papan iti patay, panagtakaw ken dadumapay gapu iti kinarigat. At dati ama nga pinatay na ti asawa na ken dagiti anak na gapu iti kinarigat iti biag. At dadagit agpakamatay gapo iti rigat iti biag. Ngem saan nga kumangad dayto iti inda nga aramiden. No mapanunot dala kuma nga adda iti Dios iti biag da ket saan da kuma nga maaramid dagito nga banag. Ngem gaputa adayuda iti Dios. Mabalin nga adayuda iti Dios. Isu nga naaramid da daytoy. Ket datayo nga asideg iti Dios nga at daan tayo tinaunog a pamatiken kuana. Dagitoy dagiti akom nga intay nga aramidan. Ipaay tayo tinaimbag a damag ni Apo Hesus Kristo kadakwada. Na saan isuda abaybayan iti Dios. Abuyugan tayo iti aramid. Kakabsat. Makatulong tayo kadakwada iti basit nga banag. Ket mamatiak. Nga baboon dayto nga basit a banag ang makikita da kada tayo nga itulong tayo, maitulong tayo. Ket isumot iti dalan tapno maamiris da, iti kinaimbag iti Diyos iti biyagda. Agpipinigsa tayo kakabsat, agtitinulong tayo, iti dayto nga panawan iti pandemya. Ket sapay kuma, takanayon nga bendisyonan na tayo ni Apo Diyos. Kad iti trabaho tayo, ken iti pamilya tayo, ket ilisi ko man ni Apo Diyos iti pigdad kang runan na di dayto nga panawen nga dadu dagiti maakaran iti COVID. Ket iti dawat ko kakabsat ket masapol nga aganad tayo latta ko maakan kanayon. Ket dawaten tayo ti kaasi iti Dios. Asya na tayo ni Apo Diyos, iti dayto nga panawen. Isu nga di dayto nga rabii kakabsat, agtultuloy, nga umusidig tayo ti Apo.
iti daytoy nga gundaway. Dumawat tayo ti kaasiken kuana. Ket dawaten tayo iti Dios nga kanayon nga salakniban na tayo ken denggen na dagiti araraw tayo. Kantayen tayo ti ammok ti Dios di naktu baybayan. Apo Dios sana tayo nga baybayan. Apo Dios sungbatan na dagiti kararag tayo. Ammok ti Dios di nagtubay bayan. Ammok ti Dios di nagtubay bayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Ammok ti Dios di nagtubay bayan. Ammok ti Dios sungbatan nam kararago. Ammok ti Dios sungbatan nam kararago. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Ammok ti Dios sungbatan nam kararago. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Dios. Peksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga rabii. Dagtultuloy apan ang bendisyon mo kada kami. Agyaman kami ken ka Apo iti ayat nga isong impaay mo kada kami. Kadagiti naglabas nga aldaw ken oras. Sikay tinang tarabay kada kami o Apo. Ket amami nga nasantuan dawaten mi kadi nga bendisyonam iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam dagiti amin nga anak mo Apo. Nga umawag iti nagan mo iti daytoy nga rabii. Kadagiti pakasapulan daw Apo iti biyag. Ket idawat mi Apo nga kaasyan na kami kadi. Kangrunan na o Diyos, kadagiti anak mo nga nawanan iti trabaho, awan di panggedan da o Diyos, nga isu iti makatulong kadagiti pakasapulan da, iti uneg iti pagtaingan da. Kadagiti anak nga nakaiskwela o Apo, dagiti anak nga saan nga nakaiskwela, gapu awan iti pambayad iti tuition fee. Kaasyam kadi isu da o Apo. Ken kasamot dagiti kabsat mi nga OFW ang nagtatrabaho iti banlasiw taaw. Bendisyon nam isuda kabayatan din da pa nagtrabaho. Bendisyon nam dagiti pamilya nga adda ditoy nasyon mi o Apo. Ket sa laknibam isuda o Apo, manipod iti daytoy nga COVID. Mami nga nasantuan, kamatelek mi ken ka dagiti healthcare workers, dagiti nagtatrabaho ka dagiti uneg ti hospitals ken clinic. Ket sa laknibam isuda kadi amin o Apo manipod iti daytoy nga virus iti COVID. Bendisyon na misuda ken iti pamilyada. Ket mayadayuda kanayon o Apo iti peggad. Wanama bendisyon nam iti nagkaykaysang iglesia mi iti United Methodist Church. Sapay kumata aramatem daytoy nga iglesia iti panaka pigsa iti panagpamati dagiti amin nga anak mo babaon kadagiti naimbag adamag nga isu nga manggaganda babaon iti sa umot laang o Apo. Katamami nga nasanduan patibkerom kaditi panagpamati mi ken ka. Ket bendisyonam dagiti amin nakamkaming mi o Apo kadagiti negosyo da, trabaho da. Ken uray pay iti naldaw nga iti panagbiag da o Apo. Katamami nga nasantuan dawaten mi iti inka nga panangtarabay kada kami. Iti in kami panaginana iti daytoy nga rabii. Ket intun bigat makabangon kami o Dios nga nasayaat iti salon at mi. Ket trabayon na kami kadi akan kanayon. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan kada kami. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo Hesukristo iti daytoy a rabii.